þögnum segir svo frá er álfar bjuggu mönnum hjá. Saman þeir lifðu í sælu á jörð, vináttar samvinna leikur og störf. En fá þeir fyrir gefið, fá þeir öllu gleymt, fá þeir snúið aftur í mannanna heim. Eru álfar kannski menn? Eru álfar kannski menn? Djúft on í jörð búa þeir enn, álfar sem forðast illa menn. En minningar lifa sögunum í, vonandi birtast þeir bráðum á ný. En hver glataði frið, hver lýst yfir stríði, hver vildi fá meira en móðir jörð gaf? Eru álfar kannski menn? Eru álfar kannski menn?